Abaturagye omu disiturikiti ya Mbarara nibetumbeitira abeebembezi okukira munonga abany'eishengyero ahabw'obutabashakira buheereza burungi ekibareeteire baaguma enyima nk'ekicweka. Abaturagye aba nibagira ngu omu kicweka kyabo baine oburemeezi bw'obutagira maizi marungi, amashanyarazi, Eby'obwegyese ngu nabyo biri ahansi nangwa oteriho n'okugira ngu n'eby'amagara nabyo tibiri gye. Nk'abantu b'ekicweka eki twine ekizibu ky'amaizi kandi nitwesiga munonga ngu ekintu ky'amaizi ekyo naabaasa kukikoraho, ekyo nakyo n'ekizibu kyaitu kandi eki turikwesiga ngu naabaasa kwija kukitukoreraho. Ekicweka eki nk'abantu nk'abatuuzi baine obutabanguko bw'omu maka, baine ebintu nk'ebyo ebirikuba nibateganisa abantu omu maka. Itwe tugakatuhikire kwonka gariyo nigakutuhika. Shaaha yoona nigatuhika kandi n'ekindi naakora n'abantu, n'omuntu orikukora, n'omuntu oyetegyereize otarikukunda kurwana n'entaro obw'okumureeba. Ebigambo ebi abaturagye babigambire obu Loida Muhimbuura okwatiire ekibiina kya NRM ebendera aha ntebe y'omuny'eishengyerokazi ahabwa disiturikiti ya Mbarara abaire naronda akaruuru omu gomborora ya Kagongi. Obu abaire nagambaho n'abaturagye aba, Loida Ahamiize abaturagye oku arikuza kukora obucweka eihembe okureebeka ngu eby'obuheereza byatereera omu bwire obu araabe ari omu ishengyero ry'eihanga baaheza kumwesiga. Akorire nimubimanya, eby'abakyara naabihurira, eby'eminyeeto nimbimanya. Eminyeeto kiri kitya? Imwe mutafayo ku ndiyo naagiira omu pariyamenti, ninza kukora ebirengirweho aho. Omugandi Deus Mulinde oyetsimbire aha ntebe y'obwa meeya ahabwa Ibanda Munisiparite atandikire kusherura obushagiki omu bany'Ibanda. Ogu naraganisa kureeta entunguuka omuri Ibanda ei arikugira ngu abeebembezi abariho baremirwe. Hoona oraaguma omu Trading Centre emyaka 30 okure orugeho ofe ogisige enki Trading Centre? Okugamba ebi Deus abaire ari omuri Nsasi. Bimwe aha bi yaraganiise n'okutunguura ekicweka kyabo kuruga aha rurengo rwa Trading Centre kuza ahari Town Board. Hati twakwata layini y'amaizi twagiteeka aha ya Kiro paka Ntungamo ninga Mukikoni. Twakwata amasanyarazi layini twagiteeka aha. Twakwata oruguuto twarusemeza twateekamu drainage. Ebi naagamba egi omu mwaka gumwe neeba yahindukire yaarugira omu trading centre yaagiira omu town board. Mulinde akabaho meeya w'Ibanda ow'Ebekiri Town Council kandi yaija yaarekura entebe niyo emwe obu aba naayetsimba aha bwamemba bwa Paramenti beitu ebitaramugyendeire gye. Obwahati ayetsimbire n'abandi bashatu abarimu Johnson Kanyomoozi owa NRM, Anslem Arinaitwe owa PFF hamwe na Gilbert Mukama otaine kigombe. Amakuru aga gaashakwa Susan Arinomukisa na Ruth Namara.